Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыыта студияҕа Виктория Готовцева. Бүгүҥҥү биэриигэ Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускай куорат Звезднай түөлбэтин сайыннарыы туһунан мунньах тэрийдэ. Республика премьер-министрэ Кирилл Бычков Өлүөнэ өрүһү туоруур муостаҕа тутуу хаамыытын көрдө, үлэ тэтимнээхтик баран иһэрин бэлиэтээтэ. Саха сирин судаарыстыбаннай цииркэтэ Марфа Колесова-Расторгуева төрөөбүтэ 75 сылыгар анаан декада биллэрдэ. Дойдуга киэҥник биллэр Краснодар куорат туойга маастара Сергей Борисовскай Бэрдьигэстээххэ кэлэн маастар-кылаастары ыытар. Саахымакка Ил Дархан Кубогар бүгүн Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга чаҕылҕаныы оонньууну ыыттылар. Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускай куорат Звезднай түөлбэтин сайыннарыы туһунан мунньах тэрийдэ. Чуолаан түөлбэҕэ тутуу үлэтин былаанын билистэ. Итиэннэ кэккэ соругу туруорда. Аҕа баһылык үлэ былаана төһө да туолан иһэрин үрдүнэн, сорох бырайыактарга бытаарыы баарын бэлиэтээтэ. Чуолаан социальнай эбийиэктэр үлэҕэ киириилэрин тиэтэтэргэ соруйда. Ол иһигэр 2026 сылга киириэхтээх 990 миэстэлээх оскуола уонна уһуйааны тутууну ыксатары сорудахтаата. Республика премьер-министрэ Кирилл Бычков Өлүөнэ өрүһү туоруур муостаҕа тутуу хаамыытын көрдө. Чуолаан уҥа биэрэккэ үлэ хайдах баран иһэрин бэрэбиэркэлээтэ. Бүгүҥҥү туругунан муоста 73 сыбаайата турбут. Онуоха буур үлэтигэр туттуллар анал техникэни кулун тутарга тиксэрбиттэрэ. Итини сэргэ өрүс сүнньүгэр үлэлииргэ табыгастаах миэстэни оҥорорго анаммыт тимир конструкциялары, ол эбэтэр коффердамнары эмиэ Дьокуускайга тиэйэн аҕалбыттар. Правительство бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков үлэ тэтимнээхтик баран иһэрин бэлиэтээтэ. Республикаҕа Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыт 9 киһи хаалла. Олор ортолоругар Сунтаар улууһуттан төрүттээх икки ытык дьон билигин Дьокуускайга олороллор. Кинилэр Кыайыы 80 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн сэргэ сайын оройугар үйэ саастарын туолуохтара. Ытык кырдьаҕастарга биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Мартын Герасимович биһигини олус сэргэхтик үөрэ-көтө көрүстэ. Киниэхэ 2007 сыллаахха биэрбит квартираларыгар кыра кыыһа Вероника Мартыновнаны кытта олорор. Эдэркээн 18 сааһын саҥа туолбут уол 1943 сыллаахха армияҕа сулууспаҕа ыҥырыллан баран устунан Дьоппуон сэриитин түмүктэспитэ. Дьиэтигэр 1905 сыллаахха эргиллэн кэлэн уһуннук бытовой кэмбинээккэ хаһаайыстыбаннай чааска үлэлээбитэ. Саамай баҕарар баҕата эйэлээх халлаан анныгар дойдубут барҕара сайдыыта. Уолу туттаран аастылар. Мин төрдүс мен Арзберка бары сылдьын диэн билэн көрүҥ. Оны бары эһи күнү сылдьыбаккыт киэһэ хараҕаран истаана бараҕат онно ол үөһэ ти туох ыталлар маннык Ракетница. Ракета. Ырдатар ракета. Ол уотунан көрөҥүт ону туох баарын уоһун билэ дьартаах. Ол дойду хабыс хараҥа түүнэ. Онон ол ракета да ырдыгынан биһиги ырдатан туох баарын туох оҕону көрө ыыла сылдьан. Оттон Петр Константинович Яковлев армияҕа 1944 сыллаахха ыҥырыллан Дьоппуон сэриитин Ваньямяо куораты босхолооһунунан түмүктээбитэ. Билигин кыра кыыһа Ирина Петровна сылаас холумтаныгар иттэн нус-хас олорор. Икки сыллааҕыга диэри олус тэтиэнэхтик, сөбүлүүр поэттарын хоһоонун өйүттэн ааҕа, ырыаларын ыллыы, үөлээннээхтэрин туһунан ахтыылары суруйа сылдьыбыт буоллаҕына, кэнники мөлтөөтүбүт диир кыыһа. Ол эрээри кырдьаҕас саллаат дьон аатын, солотун, сыллары билигин да өйдүүрүн киһи сөҕөр. Шарин Николай Иванович, үөрэх министрэ. Бу кими? Васильева Зоя Николаевна, учуутал, төлөөх учуутал. Ыччаты аҕа көлүөнэ үтүө дьыалатын салгыыр көрдүк пропагандалыыр наада. Аҕа көлүөнэ Ийэ дойдуну көмүскэлгэ туох баар күүһүн, сатабылын бүтүннүү уурбута. Ону эдэр ыччаттарга бүтүннүү иҥэрэр наада. Кырдьаҕас саллааттар икки хос үөрүүлээх үбүлүөйдэрин сүһүөхтэрин үрдүгэр, чугас дьоннорун ортотугар көрсөөрү санаалара бөҕөх, үөрүүлэрэ үрдүк. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай, Сунтаар. Томпо улууһун Байаҕантай нэһилиэгин балыыһата былырыын 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбитэ. Учаастактааҕы балыыһа Кириэс Халдьаайы нэһилиэгин тэҥэ икки учаастагы ударник уонна арыы толоон олохтоохторун хааччыйар. Алтуонча сыллаах тутуу эргэрэн, өрөмүөн үлэтэ ыытыллыбат. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Быйыл 88 хаарын уулларан эрэр Елена Ивановна Байаҕантайдааҕы балыыһаҕа сылга үстэ-түөртэ киирэн эмтэнэн, сапыраапкаланан тахсар. Ытык киһи бу дьиэ өссө 1967 дуу, 68 дуу сыллаахха оччотооҕу сопхуос гостиница гынан туттарбытын өйдүүр. Онтон 70 сылларга балыыһаҕа биэрэннэр оччоттон манна бары нэһилиэк олохтооҕо эмтэнэр. Балыыһалаах буоламмын тыыннаах бачча кэлэн олоробун. Тыыннаахпар балыыһа тиийбит киһи диэммин, хаҥа балыыһа тиийбит киһи диэн баҕалаахпын. Уу, тымныы буолтун 8-9 градус эрэ буолар бу балыыһа. Ону кыһын киирдэхпитинэ кыһыҥҥы таҥаспын таҥнан олоробут. Бу билигин сылдьан бу холкутаан олоробут. Балыыһаҕа сүрбэ үс киһи түбүгүрэр. Педиатр, стоматолог, терапевтар уонна фельдшер-быраастар. Маны тэҥэ лабораннаах буоланнар судургу аналиһы бэйэлэрэ оҥороллор. Хаарбах тутууга амбулатория уонна стационар бииргэ тураллар. Поликлиниканы сэргэ биир оҕо уонна үс улахан киһи сытар койка миэстэлээх. Улахан анализтары барыта хаандыгаба ыытабыт. Ыытарбыт эмиэ, конечно, эрэйдээх буола. Күн аайы ыыппаппыт, графигынан ыытабыт, нэдиэлэгэ иккитэ основном. Оттон суол сабыллыытын бириэмэтигэр буолла, вообще да ыыппаппыт. Ол хабыылаа буолла, ол хабылыннаҕына, күһүн саас, муус тоҥорунаҕына, үрэх тоҥорунаҕына уонна ирэринэҕинэ балтараа ай курдук буолар. Туох оборудованиелаахпытый, УЗИлаахпыт дуу, рентген игин диэн баар дуу? Оннук те манна суох, туох да суох. Манна основном туох эрэ ремень барар, косметическай эрэ. Таа диэтэххинэ туһата на капитальный оҥорботтор буолла. Таа диэтэххинэ дьиэбит эргэ хаккырыы турар. Барыта истиэнэтэ тыал балаакка олорор курдук тэһэ үрэр тыал баар буолан турдахха Сорох истиэнэлэр ханан хаалаллар, харданаллар, ханьыыллар. Анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Василий Матаркин бааһыран дойдутугар кэлбит. Күһүн саас оҕо эрдээҕиттэн турар балыыһа дьиэтигэр киирэн эмтэниини ааһар. Медицина дьиэтэ төһө да эргэ буоллар, үлэһиттэр эр күүстэринэн уонна кыахтарынан үлэлии турар диэн санаатын үллэстэр. Кыалҕалаах батыбына кэлээхтиирбит. Тымныы кыһын, кыһын дьэ тымныы дойду бу. Кыһын киирэ киирэ дьаччыбыны. Диспансеризация киирэ диэтим бу түһүддаа дойду этэ. Атам бутун атааҥа бу барыта курбаккыт бу кыһын үрдээҕит. Курда түрэ турар. Быы папа. Батареялаах буолан тураахтыр быһыылаах. Тэһин оҥораат ылла эрэ. Кыттарбаппа. 1663 киһи олорор Байаҕантай нэһилиэгэ улуус биир бөдөҥ бөһүөлэгэ. Алдан эбэ нөҥүө өттүгэр турар буолан сылга иккитэ суола быстар. Онон медицина сайдыыта уонна саҥа балыыһа тутуута тыын боппуруос. Улуус көмөтүнэн амбулатория кэтэҕэр саҥа тутуллуохтаах балыыһа проегыгар 5 мөлүйүөн солкуобайы укпуттар. Туох баар докумуон силигэ сиппит, ол эрэн билиҥҥитэ оннуттан хамсыы илик. Билигин бу правительство отчуотугар кэлэннэр ыһылаайы ыытыллар тугунан отчуоттаабыттар. Онно биһиги Министерство здравоохранения линиятынан ити балыыһа тутуутугар хахарыгар бастакы миэстэҕэ турабыт диэн отчуоттаабыттар. Онон бу кэлэр сылга бу тугунан тутуу үлэтин ыытыахтара диэнтэн эрэнэбит. Онно күүтэбит. Итиннэ биһиги хаамай биир саамай туохпут буолар кэтэһиилээх тутуубут. Ол 100 километр мантан район центра Хандыга дии. Ол игин ыарахан оҕус дьон барарыгар кэлэригэр, конечно, ол биир флюорографияҕа түһэргэ маннан тон холур хаҥа балыай тутуллар түгэнигэр оннук оборудованиета киирэр киирдэҕинэн дьон нэһилиэнньэ абырыныа этэ. Нэһилиэккэ бу сайын саҥа спортзал үлэҕэ киириэхтээх. 2014 сылтан оскуола саҥа таас дьиэҕэ көһөн үлэлии олорор. Саҥа хочуолунайга үлэһиттэр тигинэччи түбүгүрэллэр. Этэргэ диэри үлэлииргэ үөрэнэргэ бары кэриэтэ условия баар. Ол эрэн аһаҕас истиэнэлээх, самнайбыт медицина дьиэтин оннугар саҥа тутуу дьэндэйдэҕинэ, баай историялаах Байаҕантай нэһилиэгэ өссө да сайдыы саҥа суолугар үктэниэтэ. Александра Хлопкова, Степан Атастыров, Кириэс Халдьаайы, Томполууһа. Республикатааҕы лицей үөрэнээччилэрэ физикаҕа бүтүн Россиятааҕы научнай турнирга бастакы миэстэни ыллылар. Уустук түһүлгэҕэ кыайбыт оҕолору кытта коллегам Екатерина Аммосова билистэ. Физика задачаларын чинчийэн, боруобалаан көрөн, ол түмүктэринэн суоттуугун. Уустук эрээри республикатааҕы лицей оҕолоро олус сөбүлүүллэр. Эксперимент ардыгар кыайтарымаары гыннаҕына өйдөрүн өссө сынньаллар. Ол да иһин Бүтүн Россиятааҕы үөрэх-билим түһүлгэтигэр кылбар кыайыыланнылар. Арылхан Никитин хамаандата үрдүкү лигаҕа өрөгөйдөөтө. Арылхан бэйэтэ физикаҕа үһүс төгүлүн күрэхтэстэ. Икки сыл анараа өттүгэр биһиги тэҥнэһэн хаалбыппыт. Онтон былырыын биһиги иккис миэстэ буолбуппут. Эмиэ онтон быйыл Биһи бастаатыбыт. Республикатааҕы лицей уолаттара Россия араас уһугуттан мустубут оҕолору тулуппатылар, баһыйдылар. Иккис хамаандаҕа киирбит алта оҕом ахсыс, тохсус кылаастартан талыллыбыттар. Кинилэр түүннэри сүбэлэһэн, толкуйдаан сорудахтары таба толорбуттар. Мен бастаан дьиэҕэ үлэттэн сопло для зерна диэн задачаны сатаабыппын. Неустроев Эрсаны кытта. Онтон иккис күҥҥэ фокус-покус диэн задачаны кыммытым. Шадринов Сарыаллыын. Уонна үһүс күҥҥэ тох колечко который самолет диэн задачаны. Кыайыы-хотуу сыранан ситиһиллэр Киров куоракка үөрэх-билим түһүлгэтигэр турунуохтарын иннинэ физикаҕа сүүһүнэн боруобаны оҥорбуттар, ону графикаҕа ыйбыттар, таблицаларга суруйбуттар. Үрдүкү лигаҕа киирсибит хамаанда маннык үлэтин дьүүллүүр сүбэ хайҕаабыт. Выпрямитель постоянного тока насоска холбообуппут. Ол насоспут ууну хайыыр уонна хачайдыыр уонна ситичка түһэр потогун түһэрбит ситичка. Оччоҕуна ситичкабыт свисти гынар. Оҕолор өссө пластилин төгүрүктэри синньигэс палочкалар оройдоругар кэтэрдэн төһө түргэнник хамсыылларын кэтээн көрбүттэр. Бэйэтэ чистоталаах эттик, внешний чистоталаах среданы кытта бииргэ холбостохторуна палочка колебанията улаатан иһэр. Улахан палочка бэйэтэ уһунуттан, киэниттэн уонна пластилин ыйааһыныттан вот маннык кыракый частотаҕа колебасигын киирэн барар. Физикаҕа үөрэх билим түһүлгэтигэр республикатааҕы лицей 2014 сылтан кыттар. Онно бастаан утаа наар эксперимеҥҥэ доҕолоҥнооччулар. Уопуттаах учууталлар ол иһин боруобалаан көрүүгэ болҕомторун хатаан, быйыл икки хамаанда иккиэн үрдүкү үктэлгэ таҕыстылар. Физикаҕа олоҕуран вывод оҥоруулара. Ыарахан баҕа задачалар Ону ити икки инниттэн бэриллибит дьиэҕэ үлэлэргэ учууталлар, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр бары бииргэ күүскэ үлэлээннэр ити биһиги оҕолорбут эксперимеҥҥэ культуралара үрдүк таһымҥа таххан эрэр туоһута диэн буолар. Россия киэҥ уорҕатыгар тарбахха баттаммыт оҕолор физиканы өссө дириҥэтэн үөрэтиэхтэрэ. Чаҕылхай истиилэрин учууталлар кинигэҕэ тиһэн, бэчээттээн тарҕатыахтара. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Саха сирин судаарыстыбаннай циркэтэ Марфа Колесова Расторгуева төрөөбүтэ 75 сылыгар анаан, кини сырдык кэриэһигэр декада биллэрдэ. Бу иитинэн муус устар үһүс күнүттэн саҕалаан циркэҕэ хас даҕаны улахан тэрээһин былааннанар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Муус устар үһүс күнүгэр Арассыыйа үтүөлээх артыыската Саха Республикатын народнай артыыската, Саха сирин бриллиантовай циркатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, норуот сөбүлүүр ырыаһыта Марфа Петровна Расторгуева төрөөбүт күнэ. Кини баара буоллар бу күн 75 сааһын толуо этэ. Саха сирин бастакы идэтийбит артыыһын аатын үйэтитэн бу күннэргэ Саха цирката улахан тэрээһиннэргэ бэлэмнэнэр. Онтон биирдэстэрэ Саха циркатын историятыгар киирбит бастыҥ нүөмэрдэрдээх улахан ахтыы кэнсиэри көрдөрүөхтэрэ. Онно Марфа Петровна доҕотторо, чугас дьоно уонна биир идэлээхтэри кыттан истиҥ иһирэх киэһэни ыытыахтара. Ол Марфа бэйэтэ дьиҥинэн үрдээх ис дууһалаах уонна үрдээх хаһаҕас, простой народ киһитэ диэххэ сөп. Ол иһин бу киһи эбитин эмиэ оннук үчүгэй баайдык сылаастык, олох манна дьиэҕэр кэлбитин курдук маннык атмосфералаах оҥоруохпутун баҕарабыт. Саамай үчүгэй номердарбытын көрдөрөн, үчүгэй баайдык ахтыы вечерын концерын оҥороору сылдьабыт. Марфа Петровна көҕүлээһининэн 1999 сыллаахха Саха сиригэр аан маҥнайгытын «Мамонтенок» диэн ааттаах улахан цирка фестиваля тэриллибитэ. Бу киэҥ далааһыннаах тэрээһин быйыл сүүрбэккис төгүлүн муус устар төрдүс күнүттэн саҕаланыаҕа. Онно анаан республика араас муннугуттан хас даҕаны оҕо цирковой студиялара кэлэн кыттыахтара. Барыта 104 оҕо диэн. Саамай улахан участниктарбыт ыраах, участниктарбыт сылын аайы кэлэр биһиэхэ Өмөкөөн курдук сиртэн Усть-Нераттан кэлэллэр. Уонна бастакы заявка киирдэ Эбэни Батантайтан. Икки нүөмэрдээх, икки детский студияны аҕалар. Уонна Среднеколымскайтан кустук киирдэ. Маны ааһан декада чэрчитинэн араас быыстапкалар, маастар-класстар уонна төгүрүк остуоллар буолуохтара. Итиэннэ муус устар алтыс күнүгэр тустаах программаннан Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтигэр улахан гастрол ыытыллыаҕа. Бу курдук норуот тапталлаах артыыһын айар үлэтэ-хамнаһа салгыы сайдан саҥа көлүөнэ артыыстарга холобур буолар. Лилия Уваровская, Марфелина Алексеева, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьокуускай куорат аттыгар турар пригороднай бөһүөлэк уулуссатыгар Саха сирин үтүөлээх артыыһа, биллэр общественнай деятель Петр Пестряков аата иҥэрилиннэ. Бэлиэ түгэҥҥэ Камила Михайлова сырытта. Уһулуччулаах дьон аатын үйэтитии бу кинилэр олорбут үлэлэрэ, кылааттара үйэлэргэ өлбөөрөн, умнуллан хаалбатыгар түөрэх түһэрии буолар. Петр Пестряковы кытта тэҥҥэ алтыһа сылдьыбыт дьон кинини Көркүлүү Аскакала диэн ахталлар. Петр Пестряков диэн киһи аата уулуссаҕа иҥпитэ элбэҕи кэпсиир бу кимий диэн. Бу манна бу QR кодтаах эбит. Итиннэ кини туһунан бу кимий тугуй диэн кэпсээнэ барыта баар. Саха сирин элбэх артыыһа Петр Пестряков сабыдыалынан айар суолун саҕалаабыта. Билигин бары культура араас хайысхаларыгар үлэлии сылдьаллар. Бу биһиги Сахабыт сиригэр биллибэккэ-көстүбэккэ сылдьар талааннары ыҥыран ылан кини артыыс оҥортообут дьонноро бу биһиги республикабытыгар хара баһаамнар, ол курдук ырыаһыттар да бааллар, көргүлүү маастардара да бааллар. Москубатааҕы цирковой училищены бүтэрэн кэлбит оҕолор саха циркэтин бастакы тирэҕэ буолалларыгар Петр Пестряков бэйэтин кылаатын киллэрсибитэ. Оҕолору сүүмэрдээн цирковой училище ыыппыта. Ол онтон манныгы группа түһүлгэ группа диэн тахсан биэхэ сүрүн күүс буолбута. Уонна Петр Пестряков аата олох уһун үйэлэргэ аттана туруо диэн. Дьокуускай аттынааҕы пригороднай бөһүөлэккэ 5000 кэриҥэ киһи олорор. Бу манна Петр Пестряков аатын сүкпүт саҥа уулусса өссө да сайдар, кэҥиир кэскиллээх. Олохтоох дьон ахсаана элбиир, уһулуччу дьон аата умнуллубат. Камила Михайлова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Дьокуускайга бөдөҥ судаарыстыбаннай общественнай научнай деятель Василий Филиппов мемориалыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Манна ытык киһи сырдык аатыгар сүгүрүйэн норуот депутаттара, наука академиятыгар бииргэ үлэлээбит коллегалара, аймахтара уонна чугас дьоно муһуннулар. 1994 сыллаахха наука академиятын салайааччытынан талыллан Василий Филиппов Саха сирин үөрэҕириитигэр уонна наукатыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит киһи буолар. Икки созывка парламеҥҥа Үөһэ палата спикеринэн сүрдээх ситиилээхтик үлэлээн элбэх бу Россия да таһымыгар ураты уникальнай хакайгын сокуоннарын ыларга үлэлэспит киһиннэн буолар. Республика экономиката социальнай эйгэтэ сайдарыгар бу сөптөөх көрүүлэрдээх буолан бу кини олоҕор улахан дириҥ суолу хаалларбыт киһиннэн Биһиги кинини кытары алтыспыт, билгилээбит дьоннор ахтабыт, саныыбыт уонна улаханнык сыаналыыбыт. Бу күннэргэ дойдуга киэҥник биллэр Краснодар куорат туойга маастара Сергей Борисовскай Бэрдьигэстээххэ кэлэн маастар-кылаастары ыытар. Сатабыл үөрэҕэр биирдэлээҕим Роман Дмитриев эмиэ сырытта. Бу курдук саха омук төрүт иһитэ чороон, туойтан маастар сатабыллаах илиититтэн оргууй чочуллан тахсар. Бу дойдубут ыраах Краснодар куоратыттан 40 сыл туойунан дьарыктанан, араас оҥоһуктары оҥорон бойга ымпыгын-чымпыгын толору баһылаабыт Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Сергей Борисовскай Бэрдьиэстээххэ кэлэн хас да күннээх үөрэхтэри туойдьуттарга анаан ыытар. Для проведения курсов по производству, изготовлению, вернее, собственной глазури и обучению навыкам гончарного искусства. Я побывал уже в Покровском районе, провел такие курсы. И у нас была договоренность с Маяной о том, что я приеду к вам. Туой оҥоһуктары тас өттүн киэргэтиигэ эбэтэр аһыыр иһиттэр истэрин бүрүөһүннүүргэ глазуровка ньымата туһаныллар. Маныаха чэпчэки матырыйааллары туһанан бүрүөһүн булкатыһыгын оҥоруу састаабын Сергей Михайлович көрдөрдө. Туттарга аһыыр иһит буолуон сөп. Оны декорированиета өҥө, дьүһүнэ, краскатайын тупсаҕай буолар. Аһылыккаттан сүрүн туоҕа били кини пористаһын бүөлүүр. Аска туттуохха сөп, бу молочение барбыт туохха эми аһыахха сөп, уонна глазурдамыкка эми аһыахха сөп буоллаҕа дии. А так бэйэтэ глазура суох иһит холобура уутун супту оборон кээһэр. Маастар-кылааска үөрэх сатабылла Нам улууһуттан уонна Уус Алдантан тиийэ кэлбиттэр. Холобур, Уус Алдан Уһун Күөлүттэн сылдьар Оксана Гуляева ааспыт сыл күһүнүттэн туойтан оҥорууну ылсан, номнуо үлэлэрэ кыра ситиһиилэммиттэр. Оксана инникитин уһанар, тарбаҕар талааннаах буолан, оҥоһуктара даҕаны сэдэхтэр. Бастаан кыралары оҥорбутум, онтон бу манныктары оҥорон хаалаатым. Иһирэйдэрин буллаана бэйэм атта көрүүбүнэн оҥорбутум. Онно бу молочение техникатын манна туттаммын арыйдаана хара оҕус буолла. Онтон бу буоллар туохпун оҥорбутум, уолбун, уолум бу 24 сыл декаб ыйга чемпион мира буолла Чебоксарга баран. Ол кэнниттэн бу кэлбитин кэннэ оттон хайаарыбын үйэтитээрибин диэбит курдук ту уура сылдьаарым. Үөрбүт туохпар булла омуммар оҥордоом дии. Бу курдук саха сатаабата суох диэн бэргэн этиинэн сиэттэрэн бэрдьиэстээхтэр туойтан оҥоруу кистэлэҥин киин сир киһититтэн үөрэнэн билиилэрин хаҥаталлар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх. Саахымакка Ил Дархан Кубогар бу сырыыга эмиэ сулустаах кыттааччылардаах састаап кэллэ. Бүгүн Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга чаҕылҕанныы оонньууну ыыттылар. Сиһилии кэлэр материалга. Саахымакка Ил Дархан Кубога үс түһүмэхтээх Гран-при Блиц, Гран-при Рапид уонна Фанбет Россия Кубога эр дьоҥҥо бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһиинэн буолар. Кубокка аатырбыт гроссмейстердэр, биллиилээх спортсменнар, норуоттар ыккардаларынааҕы уонна Россиятааҕы күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара бааллар. Үгэс курдук күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыыта алгыстан саҕаланна. Биһиги шахмат таһыма диэн билигин эдэр кэскиллээх ыччаттар тахсан эрэллэр. Ол курдук бу Россия первенствотыгар икки кыыс бастаабыттара, биир классикаҕа, биир быстрая шахмакка уонна композиция эмиэ миэстэлэһэллэр. Уонна бу Дальний Восток улахан дьоннорго эмиэ биһиги кыргыттарбыт миэстэлэһэллэр. Биир уол булан эмиэ композиция үһүс буолбута. Ити холобур 13 саастаах уол улахан дьоннорго үһүс миэстэ булар диэн диэн дьэ үрдээх диэххэ. Манна партия устата хас биирдии оонньооччуга үстүү мүнүүтэ бэрилиннэ. Хас биирдии хаамыы ахсын икки сөкүүндэни эптилэр. Улууспут саахыматы таптааччылара билиилээх саахыматчыттары кытта оонньуу уонна көрө хото кэлбиттэр. Здесь одна из лучших организаций в России по отзывам коллег с э, прошлых э, лет. Он уже третий раз проходит в этом году. Ну и вот тот э, день, который я здесь нахожусь, все на самом высоком уровне. Я уже очень много успел посмотреть, было много общения. Я вижу, что шахматы здесь очень любят, они развиваются стремительными темпами. Уже много якутских шахматистов принимают участие во всероссийских турнирах и успешно принимают участие. Кубок кыттыылаахтара муус устар 200 күннэригэр Дьокуускай куоракка түргэн саахымакка рапидка күрэхтэһиэхтэрэ. Онтон бу ый төрдүс онус күннэригэр үгэс курдук Национальнай художественнай музей дьиэтигэр саахымакка Россия Кубогын фанбет түһүмэҕэ ыытыллыаҕа. Биһиги бастыҥ саахымат оонньооччуларбытыгар ыалдьыахпыт. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Саха КВН сүрбэ төрдүс түһүлгэтэ бу күннэргэ Таатта улууһугар ыытылынна. Улуустар бастыҥнара аҕыс хамаанда икки күн устата түөрт түһүмэҕинэн күрэхтэстэ. Сиһилии Жанна Бурмистрова сюжетыгар көрүн. Сахалыы саҥаны, күлүүнү, дьээбэни уонна сытыы тылы, түргэн өйү өрө тутар тэрээһин оҕолор дьулуһан туран сөбүлээн кыттар оонньуулара. Бастакы күн хамаандалар бэйэни билиһиннэрбит уонна ыйытыыларга хоруйдаабыт буоллахтарына, иккис быһаарыылаах күн стендап уонна музыкальнай түһүмэх ыытылынна. КВН хара ааныттан соһуппут, сөбүлэппит Уус Алдантан Сээркээн сиэннэрэ хамаандаттан кырачаан эрээри биир бастыҥ тутаах кыттааччыта 9 саастаах Клава көрөөччү уонна дьүүллүүр сүбэ кутун тутуон тутта. Биир Эрчим диэн уол баара, ол биэрэбэтэх ол холийтэн туох КВН-та хаабыта уонна миигин ылбыттара. КВН диэн күрүүлээх, туох оҕолору элбэххэ үөрэтэр яны мин уонна бэйэтэ даҕаны үчүгэй. Стендап уонна музыкальнай түһүмэх оонньуу сүрүн тиэмэтигэр бастыҥ доҕор кини кимий диэн өйдөбүлгэ туһаайылынна. Ымпыгар диэри толкуйдаммыт нүөмэрдэргэ бу оонньууга биһирэнэр Оҕолор сытыы-хотуу майгыларын, мааны куоластарын иҥнэн турбат бэйэлэрин, көрөөччүнү кытта ситимнэрин кэрэхсии көрдүбүт. Мисс КВН ыраах Ньурбаттан кэлбит Амака хамаанда оонньооччута, оттон мистер аатын Таатта уолана ылла. Омуннаах олоҥхо тыыннаах доҕуһуол түүл бит остуоруйа барыта силбэһэн биир сыанаҕа тахсар, чап гыннарар тылынан уот харахха этэр саҥанан өмүтүннэрэ сөхтөрөр оонньуу бастыҥ куолаһынан Авелита Прибылых ааттанна. Бэрдьигэстээх иһинэн үс оскуолалаахпыт. Ол үс оскуолаттан хаамай чаҕылхай оҕолору таламмыт, бэйэбит биир хамаанда айбыппыт, ол иһин түмэн диэммит. Уонна КВН диэн мин санаабар хаамай ураты быһыылаах барытыттан. Ол иһин оҕо онно тардыһаатыр диэн. Оҕо кырдыкка тардыһар. Сыл аайы саҥа ааттары арыйар чаҕылхай оҕолору билиһиннэрэр саха КВН бастыҥнарынан аан бастакытын Горнай улууһун хамаандата буолла. Маны тэҥэ Уус Алдантан Сээркээн сиэннэрэ уонна Дуораан хамаандалар иккис, үһүс миэстэлэргэ таҕыстылар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бу күн сүрүн сонун этинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.